Kardom pini bertar jik tha pini prime time news mang phinili imoni teron pi aprang si bertang ton pen chipajir midam de aprang bertang kung pi arjik tha pini pen det piangkang central government pen ke pangda ka teng train ka cheleng pini ada por phai ke ba por malom tumpreng hi thi irui pen epong ke chua hi thi along aron re pen kangpu pon Helang kropen porsing hansi aratum isona kisungpen kechok telong. Birtang kung PRG gada pit putar birtang ton pen chepajur midam snang. Pinyada por phai ke bapor tumpreng hi thi aron repen kampua joine dongkamukam outpost aisi amena damplu pen kangkirdam. Kidam tang ni phai crazy ni por phai ke malom tumpreng hi thi along iripen ipong ke chochoi hi thi kangpu pon lake manghume me COVID-19 mate lockdown pu abang mathakrang si aron kam khe ason si nang mandet lopu arjulong si dongkamukam outpost IC lapen arisang watum arjulong pen thampere dam pen pangkir pontulo lapu sonjong si inpu detang te koson si labang so corona ke so awor pen koson si chepajok po lapen sarkar pen ateng ke kulat so galamal hayuan si pangpulong chotlang bon ta pini hi thi kangpu lake ke so kachori ason si nang mandet lo IC ke thana teng pen kroyat si hithi akulat kangpu atum pusitame ingsamjen pen chirim chibi tu etlo dongkamukam pen berta pangdakpon tigonto terang news 24 Karbi Anglong central government pen hukum ke thoteng si pini pen asam ang kangalong ta trend chilenglo Central government pen pangdak dadat fit pini jet piangkang tren chilenglo asam pen akapregadet kedoko atum ta amena hem chedam longpo bonta ladak amena hem kachedo prong atum aphan ke beta meme ason si nang manlo pinpur me asam along COVID-19 akiso kilong chengke Delhi rong so pialong Hazrat Nizamuddin along Muslim akai tum akarcho akachirum amailong kachirum dun pen nang kacewe abang puatum sit kiso kilong chenglo lason si angtana det pen kiwang atum sit kilong rinti lasina na poro hot det pialo chedam chewang long popu pangdak det fit angtan ke doko aratum amina hem chewang rinti lo tang telatum kiwang pen ladak ke do prong aratum kopini kasiksat arejima bonta ahok pedalam ki lalo nona poro hot kachere nang jit thetan tang lo pusi joy pen beta ribdun long News Text Report, News 24 Karbi Anglong. Langhin constituency arlo ke do rong ni aratum jiten teron lapen romila rong hang piaphan ke churo ke pajir. Langhin constituency arlo rong pho aratum barla porlote towa ka pen kedam kewang kasiksak lapen lokachali ausumaratum tak penang an aningkan pen kisung nang dolo bon sita jiten teron lapen alang lecor promila rong hang pi lapen himari teron atum sorkar long pen kirap hang pisi pupu aratum kacheleng mate kedam kewang mesen nang jipu aning ke meajok pingilabang so atowar salam pilo lasi haladak ke do pen kisung aratum ke laswa kisung pen ke joglo pusi pherang ke kahumri dama porahut rong asuratum nang thandon News Text Report, News 24 Karbi Anglong. Pinya berta lapan si kang tonik lo tu me thakmi kardom.